Эфирге сунундар көрөгөт үтө күннен. Бүгүн учутал эделях күнө кимдер Элдар Ханайсы Николаевга катылыр. Ону теңе дойдуга президент ягынан ага күнө олохтонло. Ачыгы авиацияны үркем кире бите бүгүн республика парламентинин пресс клубун мундаган сүрүн тиеметинен орла. Бүгүн учутал эделях күнө Элдархан Хайсы Николаев үнөр көлүүнүнү кенчари чыты билиги көрүүгө сирдир хийдер уюр учуталлары педагогическа үлө бетерендерин бойгага үрөлүү камсыз сылжар үлөхеттери бука барларын эделе абрахниктарынан ыгардылады. Элдархан этеринен республикага үрөх тээхин куруу кийинки күйүнө сылжар. Күн бүгүн республикага үрөх айгеде саамай элбах кийини кабар. Барыта төрдүн үс тыгынча кихи ыччаты кытты үлөлөхэр билиини көрүүнү иңерер. Республика салтата уонна мрабыталстыба үрөх тегин сайнырыга улакан болгомтуну уурар. Саңа осколлары уяанары тутууга, материалдын техническай базалары тупсарыга саңардыга үгүс үлө барар ден Элдархан эгарде тылгар этер. Педагогическая общество нас бегун кин куракка учутал памятен нигер себекки жербетин урда учуталлар иделя брахниктарин көрсө тыл бетерехинге бетерен педагогтар хедер охуячылар студенттер катандылар. Кинелер үрөхтөн сайдытыгар үтүмөн кылаттарын киллери бит үтүү жону ахтан санаан астылар. Үрөх министри Михаил Сивцов эстиң агардатын этен туран учуталлар республика сайдытыгар улакан өңөрөктөрүн белгиледи. Бариблебит, бу пандемия, ханга немалар олоқко үйрети, немата киренеренен хибастан, тон бихи институтпу теби хайдах бұғылақты көректа тетиме барықтағын үйретебит, сылынақсын, қолыбра бұлырын кулунын тутары икка, ағастынча тақса кәріңе учуталы, педагогтары бихи үйретен қайдах дистанционный үйректәхін мана олоқтан ұйтыққа хөбіні үйретен. Ол онтан хағылан бұл премия ғадылы, бігі бұл үйретіні ұйтақ әтші өтіп. Республика үйрәққа министерствата бүтін Россиядағы ұшутал неделетіге рынан әлбәқ тәрәхіні білімнеді. Тұстақ неделі аспыт күнттен сағылан 6-10 күнігердер ұйтылар. Неделі чәрчетінен ұшуталға мақтал, ұшуталға себекке жөрбетінен аттамыт акциялар болуықтыра, оны тәнген студенттарға онына үйрәқ әгетін мәйттерге рыналла қарас, челленджтар, класс частыра тірелектірі. Бүгін кейін қоракқа Россия Министория музейгі дойду историетігір ұшутал оруалы ден бұстап қарылыға, маңны бұйылғы сыл бастың ұшуталы күрек ағуын 5 финалихін историята көстіуға. Маңны тағынан бүгін республика салтата бастың ұшуталары ғытшаты етеге ұлықтырынан абыл жоны күтті көрсен нағарада тұттарыға. Жұқылса көрады бары үйріне әтшіті әйтеніне кәкке ұлуыса олыра икесіне делерін білейіні жәлерігер оларын сомсолыр. Қоруына жаңа қаттан өрі тұран әйтенінің жағалылы бұда. Дистанционы үйрәк әйтеніне бей жары қарас платформан өңе барар қолы бұр. Жұқылса көрады 18 нөмерді ағыз құлатығыр өсі аспыт үйрәк жылытын Дискорд платформаға қол бұнын оғылыр үйренелер. Білейіні электронны неманан терді иккер үттіяқ. Бейірінен оғы күйар сетімінен әбей материалары болан сайдар қығар тұхалақ. Иккес өттінен көрдіққі ұғымлы қамсам Макалору одру бетер оқсор, сорох веренечи сородақтара аңет олар бата бар суал. Олды болар дистанционны үрәқтәйін бұланынан барар. Бұл скола бар үз қала үйретебін, оныттан бәйім оғыларым әджақайын мейгін өйен, мейгін бұл ұчуытал бұғытынан ұлынанынлар, үлелілер дейханын заданияларын оңыролылар, тұқ бар решу, ВПР болын, решу, әге болын, интерактивный тәтерәп болын. Бұл платформаларға кейреннер күйіқтарынан біремелерінен оңырғатылар дейханын хин бары үйренелер. Оларын өттен кестелен бұл батақ, оңыр бұты олар еме бағылар, хүрағаджан қалаларды, ұтуян қалаларды, біремелерін көттарын көбейелерді, оның түгенлер еме бағылар. Оларын өттен сүрінен бұл мен қылағым оғыларын, өретер оғыларын ұлынанынлар, түн өрен әжелер дейінді бұны. Ұшытыл күнін көрсі, Жүкузкайға дробелар қатшықтағы оғылыр республикатағы интернат осқолынырғар саңа анығы мастерскайдар арайдылар. Оның мантаныла үйренәчілер үйінелдерігер сайдалырғар саңа күйіқ үйескәді. Анығы бару диванялар оғы ескіғын арайарға, сатабылы чөшуярға түйіп олықтыра. Онтон бұл материалы техническай базыны саңарды анығы осқолы ден региона проект чәрчетінен сетихінлініне. Айым нелақты күлелер, оны бұл дұробеларының қатшақтақ оғылыр үйеріқтіғынан біремелергер жарықтанар әбей үйеріқтіғын қайысқатынан үрді ағылыған көмені ұлды бұд. Ол күрдік бұл кейіні фотостудия
мастерской арлынна, начальный кластерга, уэльтер учуталлар, хүддях, аныгы, техника нылылар, программное обеспечение, ол барыта бігігі үлевит качествотын, оғыну уэльтевит качествотын тупсарыға денерінелдер. Атын сонуңа коронавируна нылджы көрдірүйтен амта абат, балағыне бір кем ұстук. Аспыт күні егер саха сірігер 200 сүрбе 4 кейі сұтуғында. Чуалан кейін коракка вирус тарғаныта кейін манна 100 сүрбе 4 кейі рейді. Салғы мәне ханғаласқа чурапчыға 10 нерінгіріға ағыз алданға сәтті кейі белетінді. Өсі сүрбе 100 ұлысқа күн ақсын 5-ті, 4-ті, 3-ті сұтулу тақса тұрар. Онтон вакцина тухунан эттехай бүтэхэг чахчынан регионы 516-тан артыхынчы доза вакцина кәлле бүгі 6-тон ағыз бірігінін тұтынлылар. Ачыгай авиацины үйір кем тирәбіте бүгін Республика парламенін пресс-клубын мұнняғын сүрін теметінен болла. Норуот депутаттара тухан абы пруғы көтөк бүттере бұданнаада. Ол түмігер бизнес бірістебітеллері онна транспорт министерствада бірге ұлсан, ұрақ суыла ехе соғын електерге тағағы жоғыз сөмілөттен тердір болулар. Кәлер сылтан регион бұластыра федеральный кейнікітті өссі кейінік өлелер бұланнақтар, ол күрдің хатшығай авиацинан аны пассажирдар тағықтыра. Биллен тұран кәккөрүт бұхарылын нады, қолы бұр үбіләйіне чолкадан ұқтақ, самөлеттері саңарды онына да атын бопрос үгіз. Оны бардың бүгінгі мұнняққа ұрыттылар. Устуджондар саха умук темири ухарар төрүт нематыгар ылсан эреллер. Агротехнологический университет инженерный факультетыгар металлургияны үйрети программатын итинен темири ухарыга ухуяллар. Бу күннерге ытчат жон бастыгы болгу темири ухардылар. Екатерина Мосова сихили кепсир. Агротехнологический университет доцена Николай Бурцев утугар харгар кирен саха сирегер темир ухары төрдүн төбөтүн бухарар. Историяны эргиттекка былыр сахагала 33 темир маллага терилляган. Бел Европа жана идичча ақсаны туттубатам. Же этиндик саха устара урукку жылдар уоргаларгар темир кайдак ухаран эллен тахараларын ытча жонга ингери үрдүгөйрак сүрүн соргунан буалла. Билигин агротехнологический университет инженерный факультетига 200 агыван агыз студент үйеринер. Маныха быйыл гуверашылыктан уалаттары бу темиру хары түрит нематыгар үйеретен такаян эрелдер. Онуға бастығы сағалағын сатаннам. Ол гынан баран уалаттар чақчы сыралаған тиритен хорутан ұмпығын-чымпығын өйді өтілер. Бастан отучы кейле темир ұрудатын қомуян, тоғда сыңян үлдіртен баран умаппыттар. Салгы бұрғы күрдік болуыр дері қат бұтарып-бұттар. Итенне үрдігер күхіл чоғы күтан сымнаабытын кенде әме қаттан үлдіріп-бұттар. Батыға жөзек қанады. Например, бейгір бәйтті келені, бейгір бәйтті оттар болған, елі бітін әм жүріп бұртын. Онтон бұртын бәлімне. Тоң ұрғығына әме бәйтігер қан көнешті. Бұртын оттан қаян, кеппейчетін, арызмерінан қаян, тұрырған. Семен Кепсеевдің күрдік темири ұғарар ұғығы дебігіз ұлында сыбан кеуіспетін чуалғай. Сүйтін дұқа кеппетчінің бұсып бұт ол тұтарға баста. Баста алдыратын туын бұртын платформатын туын бұртын ауыр бұтыр аста ұпыт, қай ұпыт, бұр көпіп бұт. Оны ұлтша кеппетчінің тұтуғаме барым. Үшіп бәуіт, конечно, әбілетім. Бұн нене телевизорға темир ұстарын көрін чәпчекі күрдік саныр әтібет. Олақ алға абыт әбіппеттен студиандар әтелдер. Темир болғуыны ұлары үз күні бұға тұра тәбіне түбігір біттер. Тұл ұмай тұрданы чоқ бұдың әбәбіт. Тұл әбәбіт ұрауыдың ұмай мүппінің кәніне анын ашыда бұд. Анын ашыдан баран ол темир бінің қосты Уалаттар сырылаған 6 кейлі күрдік темир болғуыны ұлылар. Үтчат маның үлілен қамсаң сақат өрі түнематын сатыр болар. Әр кейлі біге майғыланар, оны темир промышлен нағығар сыстар. Бұй бірекелер техника барыта, НАТО оңғылдан, Совокка фабрика оңғылдан бәлем келер. Енегінден бұл нәйлене дағаны, бұл әр үтчат дағаны бұл барыта бәлем келерден тоқ күйдір. Он дигина холобор, он би билиен бу ситтен он рудаттан ылдан он хуллары биттен бу дугөгө наакиллери эре бит. Итинлик сөргүтө бит, онна нехилене атар хатабыт. Үрдүгөр акыгатыгар салгы көгө болгону эллен студенттер келимсе ырас темири ылгактырам. Же онна сатаннагына сагабыгын этиген комуу оксуктырам. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай.
Президент яғынан дойдуға аға күнел оқтанды. Бүкіні Джекерген институтын бөғір көтір, оғыны етеге аға оролын үрдедер тұттан 6-ні үй үхіс басқығыны тігір белетер болуқ бұд. Аға күнін белетер тұғынан үлі министерствата көғілі әті, әтейіне оғы бұрабын болым ұчынайы Анна Кузнецова келілер біте. Расцветағы зоотчиства ден архитектура фестивалігар сахасырын архитектордарын үлейтін күхіл көмісметәлінен нағырадыладылар. Тірәхіне опсая 16 региондан тұғыншатын тақсы берділі ақтар мұстанынар бастыңы бұғардылар. Сахасырын павильонығар беге Москватағы корреспондент Туяра Константинова ұлжыттады. Сахасырын архитектурадын әйгетігер кәнеге кәмге тоғы лабораторарын маған қарды кілбайын көстір егер кердеқіні анығылы саға қаландарынан кергетілі біт павильонғы кәпсілдер. Манна ұлыстарға қораттарға жәндай біт саңа тұтулар тұстарынан әрі болбаққа сахалы кенені әмек өрек қойып. Саха Якутия в этом году выступила блестяще, просто. Сам этот концептуальный подход был интересен. Более того, жюри единогласно отдали этому павильону золото. Мы знаем Саху Якутию, мы знаем, как они работают, на что они способны. Отдали не просто за павильон, отдали за работу в архитектурной области. Бұстапқа әйге олық онна сана ден біліқтірге арарылы бұд. Республикаға сұтару кәменен олыққа керектеғ 16 сүрін барығай тұтулара, құтыл ұстарға таян сұтар артығы бәуеліктерін саңардылы бұд мастер баланлара, сақа серін кескелдеғ сетейлерін чинеделлер. Ебу бәйбет самобытность бұтын, традиция бұтын, бәйбет ерез жағыр бұт, архитектураннан көддерім бұт. Фестиваль темата истинаден мұчылы, дағалы тәқіне джинкіджік бұла. Джинкіджік бұл хақалар біхеге джинкіджік бұтын бұл манна біхе бәйбет анығылы көп көріңден көжонға көддері жағыт. Бұл федеральный конкурсқа білімлі объекттер бұт, бұл бұйылғы тоқа 6 проект оңып бұт. Олыстан бұл 2 объект бұт кейп бұта, почти 5 миллион бар финансирование лалалар бұл. Бұл бар Покровский, онда бұл Нюрба, набережной реки Нюрбы. Бұйылғы зоотчиства бестібәлігер саха архитектурада тұспасоллағы естіақ солынан сайдан ері жағыл қайды көгініне. Онына күхіл көміс мәтәлінен бәлетінен атын регионларға қолы бұр болды. Золотой знак за развитие и продвижение национальной идентичности региона. Спасибо огромное. Туяра Константинова, Джур Березкин, Москва. Саха бұғыға Ариян Тютрин Норвегияға аң дойды чемпионатығар барон сәмет әлісі десті. Кене Беларусия сүмердемет қамандатын атыттан бейін сәтті келіға тұғынна. Үз местіген Тютрин Турция бұғыға Сулейман атлені күтті көн көрсен үз бір ақсаңа қайды. Ариян, ғыр. Соны мұт әтіннік көрсе қанері.